Svim čitaocima portala Hot Sport od srca želim da čestitam predstojeće novogodišnje i božićne praznike. Dragan Stojković. Svim čitaocima Hot Sporta srećne novogodišnje i božićne praznike želi Dejan Savićević. Koristim ovu priliku da pozdravim i čestitam novogodišnje i božićne praznike svim čitaocima Hot Sporta. Veliki pozdrav, Peđa Mijatović. Svim čitaocima Hot Sporta želim srećne božićne i novogodišnje praznike. Janko Tipsarević. Svim čitaocima portala Hot Sport želim srećne božićne i novogodišnje praznike. Božović Miodrag. Svim čitaocima Hot Sport portala želim srećnu novu godinu. Puno zdravlja, ljubavi i sreće i veliki pozdrav od Marijane Micića. Svim čitaocima Hot Sporta želim srećnu i uspešnu 2016. godinu. Srećnu novu godinu i božićne praznike za sve čitaoce Hot Sporta žele vam vaši Ivana i Danilo. Svim čitaocima Hot Sporta želim srećnu novu godinu i božićne praznike. Puno ljubavi i zdravlja. Svim čitaocima portala Hot Sport srećnu novu godinu i božićne praznike želi Dejan Tomašević. Svim čitaocima Hot Sporta želim srećne novogodišnje i božićne praznike, puno srećne, zdravlja i ljubavi. Svim posetiocima portala Hot Sport sve najlepše u 2016. godini i srećne božićne praznike želi Jovana Guzjan. Svim čitaocima portala Hot Sport želim srećne novogodišnje i božićne praznike. Pozdrav od Nikola Đurđića. Svim čitaocima Hot Sporta srećne novogodišnje i božićne praznike želim Maja Ugović. Pozdrav svim čitaocima Hot Sporta, želim da vam čestitam božićne i novogodišnje praznike. Pozdrav sa Nemo. Svim čitaocima Hot Sporta srećne novogodišnje i božićne praznike. Čitaocima Hot Sporta srećne novogodišnje i božićne praznike želi Milovan Rejac. Svim posetiocima portala Hot Sport srećne novogodišnje i božićne praznike. Puno zdravlja i sreće u 2016. godini želim vam Zoran Granović. Veliki pozdrav. Svim čitaocima Hot Sport portala želim srećne novogodišnje i božićne praznike. Puno zdravlja, sreće i ljubavi želim vam Nikola Rokić. Svim čitaocima Hot Sporta želim srećne novogodišnje i božićne praznike. Niša Savjedić. Ćao svima, ja sam Damir Tatu. Želim vam sve najbolje u 2016. godini i obavezno čitajte Hot Sport. Svim čitaocima Hot Sporta sve najlepše u 2016. godini želim vam Boski Damjanović. Svim čitaocima internet portala Hot Sport želim srećnu i uspešnu novu godinu i božićne praznike. Petar Delčanović. Svim čitaocima portala Hot Sport želim srećne božićne i novogodišnje praznike. Srećne novogodišnje i božićne praznike svim čitaocima portala Hot Sport. Sve najbolje u 2016. želi vam Andrej Živković. Svim čitaocima Hot Sporta želim srećnu 2016. godinu. Pozdrav iz Australije. Svim čitaocima Hot Sporta Deda Mraz želi sretnu novu godinu. Ho, ho, ho!